GM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut. Inussivimminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput maanna nangipparput, dommeri Oluf Josefsen siggarmat. Mumereernermi minutsit 30 kingulliit maannakkut aallartinneqarput, GSS qorsorpaluttunik kiateqartut. Mumereernermi aallartitseqqaarlutik. Unammisaat Nuuk, Team Nuuk, aappaluttunik kiateqarput. Tassa GSS-iminngaanneersut sungiusaasuata Muusarannguaq Ostermann Søholmip eqqartorpaa ippassaq unamminermut SAK-mut unamminerannut eqqaanartumik pisoqartoq. Tassa aallarteqqaarnerminni iluatsitsinertuussisinnarlutik arsarnertik iluarsiartuaarusaarpaat. Taavalu sukkasuumik saassusseriaraluarnerit iluatsinngikkaangata aallaqqaataaniit aallartillutik tunioraannertik sanarfiniaqqaarlugu aatsaannguaq pisutut iliornitik taamatut tunioraannissartik eqqartorsimavaat. Taava Team Nuumminngaanneersut sungiusaasuat Jørgen Isak Olsen nassuiaavoq. GSS-ip mumereernermi sukkatsinngaatsiarnissaa ilimanarmat taakku sukkassusaat atornaveersaarlugu arsarniarput taavalu assersuinermi isuatungaani Andreasen Carlsenip nataaniunerusoq arsaq tigutinnaveersaarlugu misilinniarpaat, takussavarput tamanna qanoq iluatsitsigiumaarneraat. Tassa aatsaannguaq Team Nuumminngaanniit Pilunnguaq nummer 3. Nummer 3-mik kiatilik torrallaavilluni sillequttariarluni isertitsivoq. Nivip niveqataata assersualaavippaa. Arsaq inortulaanngualaaramikku Team Nuumminngaanneersut tamannalu atorluarlugu Panu Petersen Grønvold uani unamminermi arfinilissaa isertitsivoq. Una unammineq sioqqullugu unammersuarnerni isertitsinerpaatut inissisimasut eqqaalaarsinnaavugut. Maannamut una unammineq sioqqullugu isertitsinerpaatut maannamut inissisimavoq Tippo Rafaelsen Norsaq HC-minngaanneersoq, katillugit 16-inik maannamut isertitsisoq. Tullersortaavoq Anja Bech Jørgensen, SAK Sisimiuninngaanneersoq. Taavalu pingajuulluni Aamannguaq Larsen, Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq. Taavalu sisamarivaat Christine B. Lange. Tassa Anja Bech Jørgensen 15-eraarpoq, taamatuttaarlu Aamannguaq Larsen aamma 15-eraarluni, taavalu Christine Lange 14-eraarluni. Niittuusup aquinnera atorluarlugu Andrea Andreasen Carlsen isertitsivoq. GSS 20-qaarluni siuaqqavoq. Team Nuuk, ala, 14-eraaqqavoq. Team Nuuk iluanaarpoq uteqataalluartarput. Suu. GSS-ip siuaqqanera annertunerulissappat takussavarput arsartunik taarseraaneq annertunerulerumaarnersoq. Maannamut arsartut pingaarutillit Najaja Lyberth, Panu Grønvold, Andrea Andreasen Carlsenilu taakkuunerupput maannamut paarlanneqarpiaratik isersimaannangajavissut. Suu. Ilai Paarlaatillattaapput. Takussavarput uani tunioraatereernerup kingorna Team Nuuk qanoq periarfissarsiorniarnersoq. Piareersimaffigilluarpaat titarnerup killinganiittoq Sandra Rudberg. Kisianni tassa ukua inuusuttuaqqat suli piumassuseqarput. Akiuutiginnaavipput. Qaangiiniarnikkut, illersuinikkut. Levi Olsenip iserteriakkani iluatsinngikkaa GSS maannakkut. Målit nikingassutaasut arfineq-marlunngortissinnaallugit maannakkut tunioraannertik aallartippaat. Taava tassa arnat unammisaqattaarneranni unamminerit tulliuttut pingaaruteqartussat tassaapput SAK aamma Nuuk. Arnani aqagu aalajangiisorujussuarmik unammisussaapput, tamarmik suli ajorsarnikuunngillat. Naagga, SAK ippassaq GSS-imut ajorsarpoq. Ullumili SAK ajugaareerluni aqagu pinngitsoorani Nuummut ajugaaniartussaassooq finalimut angussinnaaniassaguni. Suu. Taanna unammineq aqagu ualikkut nalunaaqutaq sisamaninngaanniit pisussaavoq. Taanna pissanganassaaq malinnaaffigissallugu. Tassalu ugguuna isiginnaarutikkut aamma malinnaaffigineqarsinnaalluni. Aamma Ilissiimut ornigunnikkut. Suu. Aamma taannartaa nuannernerussaaq. Kisianni sineriamminngaanniit billetsit akisulaassagaanni. Andrea Andreasen Carlsen. GSS. 22-qartillugu. GSS 22-qartillugu isertitsisuuvoq, nummer 3, Andrea Andreasen Carlsen, isertitaasut sisamassaaq. Uku unammisut piareeriarpata unammineq pissanganarsinnaalluartoq aallartittussaq tassaavoq angutit unammineranni. Nagdlunguaq aamma timersoqatigiiffik Nuuk. Pilunnguaq Biile isertitsimmat Team Nuuk taanna tassa 16-eraarpoq. Periarfissarsiorpoq GSS. Assersuisui assut ilungersoqataalluarput. Joo. GSS-ip tunioraanini sukkatsinngaatsiaraluarpaa, taamaattoq Team Nuumminngaanneersut sanimut nikeqarnertik aamma ajunngivissumik naammassivaat. Minutsit qulissaat maannakkut ingerlasoq Team Nuuk periarfissarsiorpoq. Aarit. Nutaaka Petersen Lyberth uani unamminermi sisamassaa isertitsimmat. Tassa suli Team Nuuk 17-eraarpoq. Suli sukataarput, suli unammineq upperivaat inuusuttut Team Nuuk. mumikkamik målinik tallimanik kinguaqqallutik maannakkut tassa aamma suli taakkuupput. GSS-imi Ulla Kleist isersimatinneqangaatsiareerluni maannakkut paarlanneqarpoq Pilunnguaq Brobergimit. Naja, Anja Lyberth. GSS-imi nummer 2. Aamma aportaavoq. Titarneq qaangerlugu nikorfammat straffiusussaagaluarpoq. Takusinnaasakka malillugit aatsaaginnaq Nukaaka Petrussen Lyberth isertitserialernerani GSS-ermiut arsartuisa ilaat titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu nikorfasoq aportaanertut nalilerneqarpoq. Team Nuumminngaanniit Nivi Olsen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Naja Lyberth piareeqqavoq iserteriassallugu. Arsaq attoraluarpaa kisiannili iserpoq. Team Nuuk saassussivoq, minutsit 11 ingerlareerput. Arsartumik ataatsimik ikinnerugamik nikinguteqarpallaratik tunioraakkamik GSS-imut assersorniarnerat ajornartorsiutaavallaanngilaq. Pilunnguaq Broberg uani unamminermi siullermeerluni isertitsereersoq, team timeout. Team Nuumminngaanniit piumasarineqarpoq. Uani unamminermi nikingaatsiaraluartut, siunissaq ungasinnerumaartoq eqqarsaatigalugu suliniut una ingerlaartoq Team Nuumminngaanneersut inuusuttuaqqat amerlanertigut Timersoqatigiiffik Nuumminngaanneersut iligiisillugit inuusuttuaraaneranninngaanniit ingerlaartinneqarnerat inersimasut ukiui 18-it taakkulu sinnilaarlugit ukioqalerunik killiffissaat pissanganarpoq. Tamarmik Nuummi najugaqaannassagunik aamma ilai soorunami taamatut ukioqaleraangamik ilinniariartorlutik aallakaasaramik, ilai efterskolertut ilai ilinniarfinnut allanut ingerlaqqittut, kisianni ukunani iligiinni amerlanerit maani Nuummi najugaqaannassappata ukiut marluk pingasut qaangiuppata qanoq killiffeqarumaarnersut pissanganarpoq. Aamma eqqaamassavarput maannakkut Danmarkimi atuartoq ukua inuusuttuaqqat iligisartagaat Ivalu Bjerre assorsuaq pingaarutilittut inisseqqasoq. Ukioq manna peqataanngitsoorpoq. Tusaamanarpoq tappavani Danmarkimi assut ingerlalluartoq. Dommerit talini kivingaalerpaa isertitseriarniaratik tunioraannerat sivitsulermat. Una unammineq arpaffiungaatsiaraluartoq, taamaattoq maannamut qasulernerani uku inuusuttuaqqat malunnartorsiffissaanngillat maannamut. Joo. GSS sassitsioraartillugu. Sukkasuumik saassussinerani Malene Chemnitz. Aap. Malene Chemnitz Titussen. Titussen isertitsivoq. Tassa målit nikingassutaasut tallimaaginnariariarlutik maannakkut amerleriasaarput. Strafferlutik isertitseriartussanngorput. Titarneq qaangerneqarpoq saangallit qaangerlugu nikorfasoqarmat. Maannamut qasseriarpa pingasoriarluniunnguatsiarpoq. Isertereerpaa. Aviana kaajammat isertitsereerluni maannakkut. Aamma isertitseqqippoq. Kisianni nuannerpoq ukua unammisut malinnaaffigalugit. Sukkeqatiipajaaramik. Panu Grønvold isertitseqqippoq. Uani unamminermi arfineq-aappassaa isertitsilluni. Illuatungaaninngaanniit illuanut isuanut. Pilunnguup Avianamut tunniukkani iluatsippaat. Team Nuuk maannakkut 19-eqarluni kinguaqqavoq. GSS 27-eqarluni saassussivoq. Iliuuseqarnialikkersaarput GSS. Sukkasuumik nikeriasaartarami Najaaja soorluuna alloqarpallaalaartartoq kisianni. Suu. Taamaakkunanngilaq. Dommeri siggartinnagu tigummiinnavittarnissaa. Suu. Team Nuummiunut pingaaruteqarpoq. Ilaannikkut tigummileраluarlugu iperaallakkaanganni nammineq periarfissarsinngikkuni iliminik periarfissarsisitsisarami. Suu. Taanna uku inuusuttut sungiunniagassaasa ilagivaat. Dommeri siggartinnagu tigummiinnavittarnissaq. Suu. Kisianni qeqqanut assersuisut qeqqata tungaanut ingerlateqattaarlugu Team Nuumminngaanneersut tunioraannerat ingerlammat GSS-ermiut aamma oqarsinnaavagut kissaatigisapajaavattut. Suu. Tunioraannertik ingerlappaat. GSS-ip assersuisuini nukittunerusut tungaasigut isertitseriartoqartarmat taamaalillutik isertitsiniarnertik maannamut ajornartorsiutigivaat. Suu. Jani Petersen Grønvold. Uani unamminermi arfineq-pingajussaa isertitsivoq. Uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqagaasinnaalluartut marluusorinarput. Najaaja Lyberth, aamma Panu Petersen Grønvold, aamma Andrea Andreasen Carlseniusinnaalluarpoq. Isersimanermini ajunngivissumik takutitsisaqattaarpoq. Tassa aamma nuannersuaq maannakkut soorlu Team Nuuk eqqarsaatigalugu arsarnertik kigaallatsinngilaat suli. Sukkasuumik ingerlaterujoqattaarpaat. Dommertalini kivingajalivippaa isertitseriartoqarniarani tunioraaterusaartoqarmat. Suu. Team timeout GSS-imit piumasarineqarpoq. Taama siuaqqatigigamik annertunerusumik iluarsiniagassaqarnissaat ilimanarpallaanngikkaluarpoq, kisianni naluara suna pissutiginerullugu Muusaraannguaq Ostermann Søholm team timeoutertoqarnissaanik piumasaqarnersoq. Ilimanarpoq immaqa arsarpiarsimanngitsut ilaat misilerissagaat ilimanarpoq. Maanngaanniit tusaasinnaasugut malillugit Team Nuumminngaanneersut avataaninngaanniit aqutsisuata Jørgen Isak Olsenip arsartunik oqaluuppaluppai qiimanerulaaqqullugit aamma malunnarami nikalloqqajaalaartut maannamut aamma målit nikingassutaasut maanna quliuleramik tallimaammersuleraluaramik målit nikingassutaasut. Suu. Nivi Free assut aamma annaasilleqattaartorujussuuvoq. Assersuisunit akornusersorneqarpiannginnami Nukaaka Petrussen løber aatsaannaq misiliigaluarpoq kisianni inissilluarujussuarpallaannginnamiuk. Suu. Kisianni aamma assit isigisatta ungataatungaani uagut siaffigisatta ungasinngisaani, maanna nallarluni passunneqarpoq Nivi Olsen, Team Nuumminngaanneersoq. Tuini annersissimannguatsiaramiuk nunanut allanut unammisartut tangiartuisuata Piat Tuusip maannakkut passuppaa. Naluara isertitserialernerani assieriarnermi arlaatigut tigummineqarnermigut tuini annersissimaneraa taama pisoqarsimasinnaalluarpoq. Arnaata aamma Porna Olsenip takanna najorpaa. Ulla Kleist anisimammersoreerluni isertitsigaluinnarpoq. GSS-ermiut assersuisui sanimut aamma nikerarluartaramik. Suu. Team Nuumminngaanneersut ajunngiussumik sukkasuumik tunioraakkaluarput, taamali taassuma pitsaaqataanik GSS-ermiut assersuigamik. GSS saassussivoq. Qeqqaniittuata Nivip ilani oqaluuppai. Taanna isertitsigaluarnera sioqqullugu amerlavallaanik alloriarsimammat frikastertinneqarput. Tassa uku unammisut naammasseriarpata, tassa minutsit arfineq-pingasut qaangiuppata una unammineq naammassissaaq. Taakku piareerpata unammisussat tulliuttut tassaapput Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aamma Timersoqatigiiffik Nuuk. Angutini taakku unammissapput. André Andreasen periarfissarsioraluarpoq, men periarfissarsigaluarpoq. Iluatsinngitsooraalu. Team Nuuk saassussereersoq GSS artigoqqippaa Panu. Soorlumi una maannakkut qasulerneq Team Nuumminngaanneersunit malunniutilersoq. Nukippassuit atornikuuaat. Suu. GSS-imut malinnaaniarnerminni. Qasulernerup kinguneranik eqqarsaatigilluagaavallaanngitsunik iliuuseqartoortarneq. Suu. Imaluunniit tunniusseriartoortarneq aamma ilisarnaataalluartarami. Kisianni taamaakkaluartoq. Arlalitsigut Team Nuumminngaanneersut takutitsilluarput. Suu. Målit nikingassutaasut amerlagaluartut. Immaqa qasulinngikkaluarlutik kisianni eqqarsartaatimikkut ulapikkunaramik. Eqqarsaavillugu sukkasuumik saassussipput Team Nuuk. Pilunnguaq Pile isertitsivoq. Team Nuuk 20-aartillugu. Maannakkut GSS ippassaq SAK-kormiunit 17-eraarfigitinnikuuvoq, maannamut Team Nuumminngaanniit 20-eraarfigineqarpoq. Tassa minutsit 55 sukkasuumik aamma arsariaaseqarput suli inuusuttuaqqat Team Nuuk. Tunuani tigummineqarmat minutsini marlunni anisitsinermik kinguneqartussaagaluarpoq. Suu. Aatsaannguaq. Inissilluavillugu. Pilunnguaq Pile. Pilunnguaq Pile isertitsivoq. Angivallaanngikkaluarluni. André Andreasen Carlsen. Måli qulaatilaaginnarlugit. Team timeout. Minutsit sisamat sinnilaannguarlugit amigaataasut. Immaqa sapinngisamik unammineq kusanarnerpaamik naammasseriarniassallugu team timeout. Team Nuummiut aqutsisuata Jørgen Isak Olsenip ernamik ulluinnarni taaneqartartut piumasarivaa. Soorlu taamatut isikkoqartut unammineq kusanartumik naammassiniarsariniarsarileraat. Aap. aallarteqqinneqarpoq. Minutsit sisamat taamaallaat amigaataapput unamminerup naammassinissaanut. Neriuppugut Nivi Olsenip annernera annertuallaarsimassanngitsoq, suli unamminerit arlalissuit maannamut pisussaapput. Unammisaqattaarnerit sapaatip ilanngullugu pisussaapput. Unamminerit sisamat suli aqqusaartussaavaat. Siggi Frank Hansen isertitsivoq. Uani unamminermi aappassaa isertitsilluni. Kontramut alianaarunnaavippoq. 32-qartillugu isertitsisuuvoq nummer 8, Johan Frank Hansen, isertitaasaq aappassaa. Nukaaka Petrussen Lyberth ajunngivissumik isertitseriaraluarpoq. Kisianni aamma Nivi Fly piareersimalluarami. Suu. Team Nuumminngaanniit maanna isertinneqarsimavoq Belinda Johansen, nummer 9-mik kiatilik. Tupinnanngilaq Nukaaka Petrussen Lyberth maannamut qasulersimassappat, unammineq tamakkiusavillugu isersimaannaavinnikuuvoq. Suu. Assersuinermi saassussinermilu nukippassuit atorpai aamma soorlu uani. Team Nuuk saassusserujoorpoq, periarfissarsiussaaq erniinnarannguaq. Aap. Belinda Johansen uani unamminermi siullermeerluni isertitsimmat Team Nuuk 22-qarpoq. Minutsit aappaa affaq. Taamaallaat amigaataavoq unamminerup naammassinissaanut. Arsaq anisimammat Team Nuuk arsamik aallartitsisussanngortinneqarpoq. Takanna Uummaassip isigisatta ungataatungaani, paarlatsissamaatit akornanni Nivi Olsen ilimi akornannut ingeqqereerpoq, kisianni suli Tuia nillisarneqarpoq. Nukaaka Petrussen Lyberth isertitseqqippoq, uani unamminermi tallimassaa isertitsilluni. Qangatoorlugu kalippaa. Aap. Andrea Andreasen Carlsen. Tassalu unammineq naammassivoq. GSS 33-qarpoq, Team Nuuk 23-qarpoq. Tassa GSS-ermiut taamaalillutik finalimut angunnissaat suli iliminarneruleriaannarpoq. Imminnut qujaffigereeriarluta uani unamminermi arsarluarnerpaasoq toqqarneqartussaassaaq. Uanga kinaassanerpaat arsarluarnerpaat toqqagaasoq. Nalunartoq. Neriukkaluassaanga ukua inuusuttuaqqaninngaanneersuussasoq. Aap. Arlallit arsarluartut. Suu. Assersuutigalugu Nukaaka Petrussen Lyberth. Uani unamminermi arsarluarnerpaanut toqqarneqarpoq. GSS-iminngaanniit nummer 2, Najaja Anja Lyberth. Aamma taanna ajunngivippoq. Suu aamma takunnerpallaanngilaq Najaja Lyberthip uani unamminermi arsarluarnerpaatut toqqarneqarnera. Maani Nuussuuminngaanniit malinaanerput unikaallatsilaarallarparput. Unammisussat tulliit timersoqatigiiffik Nuuk aamma Nagdlunguaq Ilulissaninngaanneersoq aallartileriarpata Nuussuuminngaanniit toqqaannartumik malinnaanerput nangissavarput maanngaanniit nipangerallalaarpugut. EM-ernissamut pingaarnertut aningaasaliisuulluta klubbit peqataasussat tamaasa iluatsitsilluarnissaannik kissaappagut.